And this is all inclusive. According to one tafsir, all the ghair Muslims, all the non-Muslims, they are filth, they are gandagi, they are paleedgi, they are najasat. Because of the bad aqeedgi they have, because of the infidelity, whether it emanates from shirk or kufr. Shirk and kufr are both disbelief. So such people are filth, and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has commanded to us that we must keep well away from such people. Even from the misguided, we are required to distance ourselves from them, distance ourselves from them. Otherwise, we are in danger ourselves. The Quran says, the Hadith Pak says, "Iyyakum wa iyyahum," that you keep well away from them and keep them well away from you. Why? La yudillunakum wa la yuftinunakum. Lest they may misguide you. They may put you into a fitna, into mischief of deen. And it continues that if they become ill, do not even visit them. In maridu fala ta'uduhum wala tuwakiluhum wala tusharibuhum wala tujalisuhum. Do not eat with them, do not drink with them, do not sit with them. Wala tusallu alayhim wala tusallu ma'ahum. Do not pray namaz upon them, in other words their funeral, and do not pray namaz with them. Do not associate with them. Keep well away from them. In Surah Ma'idah, ayat number 51, the Quran says, "La tattakhidul Yahuda wa Nasara awliya." That, O believers, do not take the Yahud and Nasara as your friends or helpers. وَمَن يَتَوَلَّهُ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ. And whoever befriends them from among you, then he is from among them. And إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Surely Allah does not guide the nation who have transgressed, who have wronged themselves. लेकिन ये भी साथ साथ हुक्म है ना कि ला तत्तखिजुल यहूद वन नसारा औलिया बादुम औलिया बाद वमन यतवल्लहुम मिनकुम फइन्नहु मिनहुम। इस तरह कोई दोस्ती का हाथ उनसे बढ़ाता है कि वो तो उन्हीं में से हो जाएगा। कुरान मुकद्दस ये कह रहा है। इस तरह कोई दोस्ती का हाथ उनसे बढ़ाता है कि वो तो उन्हीं में से हो जाएगा। कुरान मुकद्दस ये कह रहा है। इस तरह कोई दोस्ती का हाथ उनसे बढ़ाता है कि वो तो उन्हीं में से हो जाएगा। कुरान मुकद्दस ये कह रहा है। इस तरह कोई दोस्ती का हाथ उनसे बढ़ाता है कि वो तो उन्हीं में से हो जाएगा। कुरान मुकद्दस ये कह रहा है। इस तरह कोई दोस्ती का हाथ उनसे बढ़ाता है कि वो तो उन्हीं में से हो जाएगा। اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين। आज तुम्हारे लिए पाक चीजें हलाल हुई और किताबियों का खाना तुम्हारे लिए हलाल है और तुम्हारा खाना उनके लिए हलाल है। और पारसा औरतें मुसलमान और पारसा औरतें उनमें से जिनको तुमसे पहले किताब मिली जब तुम उन्हें उनके मेहर दो, ऐद में लाते हुए न मस्ती निकालते और न आशना बनाते। और जो मुसलमान से काफिर हो उसका किया धरा सब अकारत गया और वो आखिरत में जियाकार है।
kere yeryüzünde Hristiyanlar olması, Museviler olması Müslümanlar için büyük bir nimet olmayabilirlerdi. Onlar da For one thing, the fact that there are Christians and Muslims in the world is a great blessing for Muslims, for there need not have been any. They could have been atheists, irreligious people, but Allah bestowed the blessing of faith on them, and Christians feel a deep love for the Prophet Jesus, peace be upon him, and Jews for the Prophet Moses, peace be upon him. These faiths have been distorted, of course, and the Quran has told the members of those faiths of the deficiencies stemming from these distortions. The gaps and deficiencies in Christianity and Judaism are revealed in the Quran. Therefore, Christians are our brothers, for they are of the old religion of Islam. We must treat them with love and affection. We must avoid any behavior that might exclude them. We must struggle shoulder to shoulder with them against Darwinism and atheism. Devout Christians love Muslims. The fact that they believe in Allah, await the Prophet Jesus, peace be upon him, love the blessed Maryam and the other prophets, means they harbor a profound love for Muslims. So what needs to be done is for the devout people all over the world to embrace one another very tightly. There are two forces in the world. There are those who do not believe in Allah, and there are those who do believe in Him. There is a struggle between the friends and enemies of Allah. We will join with the friends of Allah. Masonluk bir tek Müslümanlara karşı tavır almış değil. Dindar Museviler İsrail'de inim inim inliyorlar. İnsanlar Masonry doesn't have an attitude only against Muslims, because religious Jews in Israel are also crying out bitterly. There are Jews in other parts of the world that I am in contact with, and they cannot walk around wearing a kippah. They are insulted, defamed, and beaten. They cannot travel around freely because there is infliction upon them in many parts of the world. Pious Christians are also in similar circumstances. For instance, a nun may walk around in some regions of Italy, but she cannot travel in many places without restraint. They either insult or offend her, or she is mocked. It's even harder to travel around in other parts of the world. Just consider a man in clerical clothing, he will face incredible suffering. This means there is an atheist Zionist plan to divide, oppress, and do away with religious people. The atheist Zionists and Masons have a plan. This is the plan to eradicate all believers in Allah from over the earth, because Satan is not only against Islam, but also against all believers in Allah. This is the goal of Satan. Therefore, devout Christians and devout Muslims should unite against infidels, atheists, and Masons. If we don't get united, we will confront with alliance of Masons. They're united against us just like atheist Zionists. However, believers are divided. In that case, their power could prevail over. Consider that all oppressed Muslims in various parts of the world come together along with devout Jews and devout Christians. Whose power would resist against that alliance? Then, we should be on the side of unity. It's very important that believers protect and watch over one another. Olmamış dahi olsa, ehli kitapla Kur'an bizim evlenmemizi caiz görüyor Cenab-ı Allah. Yani Hristiyan ve Musevilerle evlenmemizi. Kardeşim, bir insanın ömür boyu aynı yastığa baş koyacağı hanımına evlenmesi ne demek? Hanımına ey kafir mi diyor, ne diyor? Değil mi? Hanımcığım, canım, ciğerim, sevgilim, aşkım ne diyorsa hepsini söylüyor. Değil mi eşine? Tabii. Hani senin dediğin uslup? Değil mi? Karısına güveniyor, parasını veriyor, çıkıyor gidiyor çocuklarına baktırtıyor. Adam kendi çocuklarına, karısı bakıyor çocuklarına. Ya adam gözünü kapatıyor, uyuyor, karısı yani güveniyor ona. Onu bak pişirdi. Allah diyor ki yemeklerini yersiniz diyor, yiyeceksiniz diyor. Size izin verir diyor. Yemeklerini yiyeceksiniz diyor. Pişirdiği yemeği yiyorsun. Aynı yatakta yatıyorsun. Eşin, çocuklarının annesi. İltifat ediyorsun, gönül alıyorsun. Kur'an bunu caiz görmüş. Senin anlattığın ne? Sen tutup keselim, doğrayalım diyorsun. Adam karısını mı kesecek yani sen dediğine göre şimdi? Değil mi? Tabii. Yani çocukların annesini mi doğrayacak yani? Bunun yanlış olduğu, garip olduğu, anormal olduğunu Kur'an bize gösteriyor. Bunu anlamazlıkın gelmeyen alemi yok. Mesela ayette diyor Cenab-ı Allah, size en yakın olarak Hristiyanız diyenleri bulursunuz diyor Allah. Hristiyanız. Bu ayet ne bu? Şeytandan Allah'a sığının, değil mi? Evet hocam. Bak size en yakın olarak Hristiyanlar. Allah Hristiyanlara da şefkat göstermemizi istiyor. Musevilerle de zaten evlenilir. Kestiği yenir Musevinin.
Çünkü tek Allah'a inanıyor, bir Allah'a inanıyor. Kestiği yenir. Ya Hristiyan da tek Allah'a inanıyorsa onun kestiği de yenir. Çünkü Allah diyor onların artık yemekleri size helal diyor. Yani bu ayet benim için bir şey ifade etmiyor diyorsa adam, benim ona lafım yok. Yani evleniyorsan, onun pişirdiğini yiyorsan, aynı evde yaşıyorsan, o senin kardeşindir. İnsan karısına kardeşim diyemez mi? Yahut mesela farz edelim, damat oluyor, kardeşleri oluyor, oğlu oluyor, babası oluyor falan değil mi? Kızım diyor. Değil mi? Evet. Babacığım diyor da ona. Mesela başkası da ona kardeşim diyor. Ey kafir, ey zalim demiyorlar. Değil mi? İnşallah. Bu Kur'an ayetleri bu kadar açıkken, Peygamberimizin kavli sünneti ortadayken, fiilen mesela Maria annemiz Hristiyandı. Hristiyan cariyeydi. Peygamberimiz onu aldı. Anlamazlıktan gelmenin alemi yok. Sahabelerin birçoğu Musevi hanımlarla evlendi, Hristiyan hanımlarla evlendiler. Kur'an'ın bu izni üzerine. Evet. Peygamber Efendimiz zamanında sahabeler putperestlerin azgın baskısından dolayı Hristiyanların yanına hicret ettiler. Gittiler onların evlerinde oturdular, onların yemeklerini yediler, orada yaşadılar. Onlarla arkadaş oldular. Yani adam hicret edip gittiği kişiye ey kafir mi der ya? Ey kafir senin yanına ben sığınmaya mı geldim diyecek. Değil mi? Arkadaş olarak, dost olarak gidiyor. Kardeşim sığınıyorsun işte canını, bak adam canını teslim etmeye gidiyor oradaki insan. Adam demeyeyim de Allah affetsin, sahabeler değil mi? Müşriklerden kaçıyor, canını onlara teslim ediyor, onun yanında kalıyor. Onun evine gidiyor, evinde kalıyor. Yemeğini yiyor. Tabii. Ve onların koruması altında oluyor, onların korumasına giriyor. Onların koruyacağını bildiği için onların yanına gidiyorlar. Değil mi? Necaşi'nin yanına gittiler. Tabii. Hristiyan Necaşi. Tabii. Bütün bunları yok saymak, bir de bak fiilen yaşanmış olaylar yok saymak cahillik olur. Evet. Peygamber Efendimiz cübbesini çıkarıp onların altlarına seriyordu ehli kitaptan insanlar geldiğinde. Onları ağırlıyordu. Değil mi? Tabii. Bütün bunlar ortadayken böyle kin ve nefret tohumları atmaya kalkmak, ortalığı birbirine katmaya kalkmak o doğru değil.